a todos por estar acá. Gracias, muchas gracias. Y a modo de epílogo, quiero decirles que esta es una historia autobiográfica construida a partir de mis propios recuerdos y de lo que me contaron mis padres. Y no puedo dejar de decirles que esta es la cabeza de la máquina que mi tío Julio rescató entre los escombros de aquella casa. Esos son los vestidos que cosió mi madre. Y ven este botón, es una de las medallas, de las condecoraciones que le poníamos a la chaqueta de mozo de mi papá. Parece mentira, pero es verdad. Y les quiero decir algo más, que es que hoy es 5 de junio, yo en la obra menciono a un poeta que nació un 5 de junio allá por 1898 y le quiero dedicar la función porque todos los días le pido al duende que me asista. Es Federico García Lorca. ¡Bravo!